Elas kord vana puuraidur nimega Geppetto. Ta elas üksi ning tundis end nii üksildasena, et otsustas meisterdada endale seltsiks puunuku. Geppetto läks oma töökotta ning voolis puidust välja väikese pea, keha, käed ja jalad. Seejärel pani ta puunuku riidesse nagu väikese poisi. Sinu nimeks saab Pinocchio, ütles Geppetto. Vana puuraidur vaatas poissi ja ohkas. Oleks sa vaid luust ja lihast poiss. Ma olen endal alati poega tahtnud. Äkitselt hakkas puunukk nagu imeväel liigutama. Geppetto vaatas imestunult, kuidas nukk hüppas tööpingilt maha ning hakkas käte ja jalgadega vehkides toas ringi jooksma. Geppetto oli üliõnnelik. Ta ei suutnud küll mõista, kuidas puunukk oli saanud ellu ärgata, aga ta oli väga rõõmus. Pinocchio, mina olen sinu isa. Homme lähed kooli ning kui sa hoolega õpid, võib sinust päris tõeline poiss saada, lausus Geppetto. Samal õhtul nägi Pinocchio unes kaunist haljat. Mina olen sinine haljas, nii tõeliste kui ka puidust poiste kaitsja, ütles too. Ma tõin sulle väikese sõbra, kes aitab sul silma peal hoida. Sinine haljas vibutas oma võlukeppi ning otse kui maa alt ilmus välja väike kilk. See kilk oskas rääkida. Tere, Pinocchio, mina olen sinu sõber ning õpetan sulle, kuidas päris poisi moodi käituda. Homme lähme koos kooli, lausus ta. Järgmisel hommikul asutas Pinocchio end koos kilgiga välja minema. Geppetto oli väga uhke, et tema puunukust poeg läheb kooli. Võta need 5 kuldmünti ja osta endale kooliraamatud, ütles ta Pinocchiole. See on kogu minu raha, ära seda niisama raiska. Jah, isa, vastas Pinocchio, aga puunukk valetas. Ta ei tahtnud kooli minna ning kuldmüntide eest õpikuid osta. Äkitselt venis Pinocchio puust nina pikemaks. Kui Geppetto seda nägi, kortsutas ta kulmu ja küsis. Pinocchio, miks su nina pikemaks venis? Kuid puunukk haaras kuldmündid, pistis need taskusse ja jooksis uksest välja. Väike tark kilk teadis, et puunuku nina venis pikemaks, sest ta oli valetanud. Sellest hetkest peale kasvas puunuku nina iga valega aina pikemaks. Pinocchio kuulis tänaval kaunist muusikat. Lähme nüüd kooli, ütles kilk, kuid puunukk ei kuulanud teda. Pinocchio läks hoopis sinna, kus mängis muusika. Ränd Nuku teatrisse. Ma jään siia ja minust saab näitleja. Mu isal pole selle vastu kõige vähematki, teatas Pinocchio, ja tema nina kasvas jälle pikemaks, kuna see väide oli ilmselge vale. Kilk üritas Pinocchiot takistada, aga Nukk ei kuulanud teda. Ta ei läinudki kooli, vaid rändas hoopis kaugele maale suure mere äärde. Õnnetu Geppetto otsis oma kallist puunukku igalt poolt, kuid Pinocchio jäigi kadunuks. Möödus mitu päeva ning kilk veenis Pinocchiot koju minema. Lõpuks asuidki nad teele. Pinocchio kõndis ja kõlistas taskus olevaid kuldmünte. Seda heli kuulsid aga kaval kass ja nutikas rebane, kes lähistel ringi luusisid. Kuhu sa lähed, väike puunuk? Küsisid nad. Pinocchio vastas, et ta läheb koju, oma isa juurde. Isa sunnib sind kooli minema. Sea parem oma sammud mängumaa suunas, keelitas nutikas rebane. Aga kui sul on raha, siis sa sinna sisse ei saa. Keegi ei tohi mängumaale rahaga siseneda, lisas kavalkass. Pinocchio andis kogu oma raha kassile ja rebasele, kuigi kilk keelas tal seda teha. Juhatage mind mängumaale. Ma tahan otse sinna minna, palus puunukk loomi. Kass ja rebane juhatasid Pinocchiole teed ning jooksid siis kähku minema. On ikka rumal nukk, naersid nad. Pinocchio, palun lähme koju sinu isa juurde, ütles kilk. Ma ei taha oma isa näha, nähvas puunukk selle peale, kuid tema nina venis jälle pikemaks. Tegelikult igatses ta Geppetto järele, aga ei tahtnud seda tunnistada. Mängumaa oli üks suur lõbustuspark. Seal olid karussellid, maiustused ning palju muud vahvat. Park oli täis lapsi, kes ei tahtnud kooli minna. Pinocchio jäi sinna mängumaale mitmeks nädalaks. Geppetto oli aga murest päris arust ära. Ta otsis Pinocchiot üle terve maa, kuid Nukust polnud jälgigi. Viimaks jõudis ta mere äärde.
Pinocchio pidi üle mere minema, mõtles ta. Geppetto ehitas suure parve ja läks merele oma poega otsima. Merel neelas aga suur hai parve alla ning Geppetto sattus hai kõhtu. Pinocchio ei pannud mängumaal tähelegi, kuidas aeg muudkui lendas. Ühel päeval aga tundis ta, et tema kõrvadega on midagi lahti. Need olid veninud pikaks nagu eeslil. Pinocchio heitis pilgu selja taha ja nägi, et talle oli ka eesli saba külge kasvanud. Siin muutuvad kõik lapsed eesliteks, ütles Kilk. Põgeneme, enne kui see juhtub ka sinuga, kuid mängumaa väravad olid kinni. Ainus võimalus siit põgeneda oli üle mere ujuda. Pinocchio ja Kilk hüppasidki vette. Metsikud lained pildusid nukku ja Kilki üles ja alla. Kui nad olid seal juba mitu tundi hulpinud, ujus neist mööda üks hai ja neelas nad alla. Hai kõhus oli väga pime, kuid äkilselt kuulas Pinocchio tuttavat häält. See oli Geppetto. Anna andeks, isa, et ma ära jooksin, palus puunukk pisarsilmis. Geppetto kallistas oma poega ja ütles, ma annan sulle andeks. Kõik kolm hakkasid suurest rõõmust tantsima ning see pani hai kõhu nii ägedasti valutama, et ta sülitas nad välja. Meri kandis nad tagasi kaldale. Pinocchio lubas edaspidi hea poiss olla ning tema nina ei veninudki enam pikemaks. Äkitselt ilmus nende ette sinine haldjas. Pinocchio, sa õppisid tõtt rääkima. Nüüd oled sa päris tõeline poiss, ütles ta. Pinocchio eeslikõrvad ja saba kadusid nagu vits vette. Puust keha muutus soojaks ja pehmeks. Temast oli saanud tõeline poiss. Pinocchio, Geppetto ja Kilk pöördusid koju tagasi ning elavad seal õnnelikult tänase päevani.